أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ به من شرور أنفسنا وشر سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: ما الميت في القبر إلا كالغريق المغوث ينتظر دعوة تلحق من أب أو أم أو أخ أو صديق، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Al-muhtaramun, para alim ulama, pengelingsir, tokoh agama, dane pengulu kiai, para dane kadus, RT, mamiq bini, mamiq laki, terkhusus Adinda Ustaz Nasrullah. Mudah-mudahan selapuq niki saq ngiring, saq rauh hadir, laiq taoq saq barokah, taoq saq mulia, dengan maksud sareng sami berhadiah, bersilaturahim laiq pegedengan ayahanda almarhum Amaq Sahnan. Mudah-mudahan pengiringan niki saq pertama, ya langan ya umur tiang pelungguh sami niki tebelewan, teberkahan, tican sehat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq kedua, mudah-mudahan ya langat niki tepelueq, tepeberkah rezeki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait saq ndeq kalah penting para jamaah, ya berharap jok Allah Ta'ala, tawassul nyambung isiq doa silaturahim semangkinan niki, mudah-mudahan saq kekel iman, Islam dalem diriq niki sengket menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awanan niki ente saq tulih rauh hadir leq kesempatan niki, et sareng sami posin kalimat tasyakur dengan ucapan alhamdulillah wa syukurillah, alhamdulillahi ala ni'matil imani wal Islam. Selanjut para jamaah, ndeq bae yaq lupaq aturan selawat ojok Kanjeng Baginda Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab jasa-jasa beliau sehingga tiang pelungguh sami kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiang pelungguh sami terhormat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya ndaraq contoh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niscaya kehidupan manusia di atas dunia niki ampura yaq maraq binatang. Laguq lantaran araq contoh, "Khalaqtuka li ajli," siq Allah Ta'ala. Muq piaq Muhammad li ajli, untuk aku. Sangkaq dengan saq turut milu maraq cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti niaq sampai tujuan maraq enten perjalanan saq tejalani siq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampura jamaah, dendeq mbai yaq salaq ite turut. Nabi tojok kembat lain berangkat, tiang pelungguh sami niki ngiring berangkat tojok kembat. Dendeq niki yaq piaq-piaq adiq ite daya lumbar, ndeq sampai lamun yaq lain yaq turut, lamun yaq lain perjalanan ndeq turut Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awanan niki santer beleq jasa Rasulullah sallam dalam kehidupan tiang pelungguh sami. Lantaran segale-gale niki saq mut nikmati semangkinan niki para jamaah, yang pun berisi buaq paren, yang pun masih enges idap angin, yang pun masih maiq aiq. Apa isi Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Wa khalaqtul asya li ajlika." Mun kepiaq kamu Muhammad, mun kepiaq segale-gale Muhammad li ajlika, untuk kamu. Cocok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tesebut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Awanan niki mudah-mudahan saq tegetu turut milu iring baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dait maraq isiq saq baruq adeq saq pengiring teniki adeq saq pade. Rasul sallam berangkat ojok bat, bat lumbar pelungguh de. Rasul sallam berangkat ojok daye, daye lumbar pelungguh de. Awanan niki daweg sareng sami posin selawat dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim." Para hadirin jamaah rahimani wa rahimakumullah, maraq sekali kerauhan kehadiran tiang pelungguh sami laiq pegedengan duka ataupun laiq pegedengan keluarga saq tebilin ninggal dunia siq ayahanda Amaq Sahnan. Nah, tetu sekali, insyaallah yakin tiang dewek almarhum niki dengan saq santer solah. Bahkan uiq niki sampun saksian laiq kubur bahwa memang jatin beliau niki adalah dengan saq solah. Amin ya rabbal alamin. Kesolahan beliau mun tentu ke malik, mun teromboq ke malik isiq tiang pelungguh sami saq bersilaturahim. Oleq malem pertame, oleq baca Suratul Ikhlas, Yasin, doa dan sebagainya. Nah, niki ruan seke yaq jari romboq kenikmatan, yaq seke romboq ruan kesolahan almarhum di dalam kubur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang para jamaah, timaq tiaq belo-belo ndeq sedih, masih ndeq tetulak kan silaq. Dikat sedih tebilin jok Malaysia, ini bar nelpon. Lamun niki janaran nelpon pedaran. Ande naraq lumbar sopoq waktu, lamun di dunie niki pasti neq tulak, lamun masih. Nah, laguq lamun pemberangkatan ojok akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq, ndeq naraq tulak. Ndeq naraq sopoq dengan niki yaq tulak malik ojok dunie niki. Awanan niki insyaallah menurut informasi saq oleq keluargan, beliau niki berangkat ojok alam saq kekel abadi selama-lama. Berangkat ojok akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Di samping teniki sareng sami doa, mudah-mudahan saq uiq niki ketika ninggal dunia dalam keadaan husnul khotimah. Kembeng para jamaah, sopoq dengan niki saq ninggal dunia alias mate, jauq kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dalam keadaan yakin. Base kasar niki ndeq menah tembot nyawe niki secara saq paling halus. Ndeq bina maraq enten bulu saq taut laiq tepung, ndeq naraq onos. Langsung niki tejauq almarhum niki ojok to laiq atas langit saq paling tinggi niki tejauq. Tesambut isiq para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tepandiq isiq sengean-sengean saq ndeq hambuq di dunie niki. Ndeq menengkah tehormati, ndeq menengkah niki tejamin, ndeq menengkah niki maraq terus saq baruq tepeseneng. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun," manik Allah Ta'ala. Nyeke lalo sai pecat, wantaq teperistoq, sai saq engkanca dalam kubur niki siq kebaikan-kebaikan. Was ngitan ruan bidadari, was ngitan ruan ranjang taoq saq mesare, was ngitan ruan kance-kancen saq paling mun senengan, saq ndeq nuah serminan saq meluk solah sewaktu hirup di dunia. Namun tejauq nike ojok langit saq paling atas, basen alim ulama. Nah, demen yaq tiang pelungguh sami wah siap-siap niki berangkat. Suhat solat jenazah leq masjid, tejauq ojok to leq dalem to, tejauq ojok kubur. Tepentun roh niki jok kubur. Janjin Allah Subhanahu wa Ta'ala saq biase pirengan para jamaah, "Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit." Pasti kaku yaq tetepan atas dengan saq beriman bil qauli tsabit. Jari salaq sopoq dewek niki saq mutang terima informasi di dewek niki, nike saq ndeqman agak sibuk leq madrasah, anuq girang tejuk jamaah jok deriki, tetep sembahyang berjamaah kance beliau nggih. Maka dengan saq jari ahli masjid sembahyang berjamaah niki, salaq sopoq jaminan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kubur niki saq mangkin wah taq dalem barzah Allah Ta'ala, ndeq mbai yaq dait oleq kesempitan kubur. Ndeq tetegur-tegur dalem kubur. Lemaq ketika dengan niki bingung ngombe oleq dateng buku catatan amal. Araq saq nangis, araq saq iroq, araq saq takut, araq saq sedih. Saq dateng oleq kiri pasti neraca yaq tipaq. Saq dateng oleq muri pasti yaq celaka. Maka dengan saq ahli masjid niki, julu langan yaq mauq, kanan oleq yaq mauq. Ndeq naraq seneng maraq seneng almarhum saq alhamdulillah termasuk ahli masjid. Ketika niki para jemaah tetimbang manusia leq mahsyar. Lamun ahli masjid niki insyaallah maraq atur saq baruq, yaq kebebasan insyaallah taala. Bahkan yaq liwat leq atas siratal mustaqim, kal barqil khatif maraq tandang kisat. Bahkan araq ulama base ndeq ketaon bete mahsyar. Selung-selung niki wah taq nyerageq. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal araiki muttaki'un, manik Allah Ta'ala. Selung-selung wah taq beselanggah-langgah kance senine dalem surge. Apa sebab? Lantaran leq dunia sibukan ediq siq iman amal. Dengan repot niki siq pegawean-pegawean. Separo dengan enggaq entan taek masjid, papan hari raya doang. Jelo Jumat lamun ndeq tepaksa siq senine ndeq taek masjid. Laguq beliau jaq, insyaallah maraq informasi saq baruq. Santer siq jagaq saq sembarang sembahyang lima waktu, lebih-lebih laeq masjid. Ye nah niki para jamaah hampure secara besar jamaq-jamaq, bahwa ahli-ahli masjid niki tejuluk siq Allah Subhanahu wa Ta'ala aran ar-rijal. Rijalun la tulhihim tijarah wala bai'un an zikrillah wa iqamis shalah. Manik Allah Ta'ala. Dengan-dengan saq maraq isiq saq baruq ndeq telalean isiq jual beli, ndeq telalean niki siq pegawean-pegawean dunia saq lain. Ketika niki tempoh, ketika niki dateng azan, napi saq terjadi atas dengan saq baruq niki? Wala bai'un an zikrillah wa iqamis shalah. Ande jangke bedagang leq tokon dateng azan, lepas ke dagangan. Ande jangke dengan ngebang, ande jangke leq bangket, lepas ke pegawean. Nah, niki dengan saq tejuluk leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala, teparan aran ar-rijal. Lamun basen tiang pelungguh sami niki pepadu. Lamun de serminan, kayun serminan saq tetu-tetu jari padu leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan saq ketika dateng pengempoh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau nesiq lepas, ndeq sibuk isiq perkare saq baruq, langsung dateng ojok mbe juaq taoq azan tekumandangan. Ampure ampoq tiang bahas perkare niki lantaran jati insyaallah perkare niki adalah dengan saq maraq baruq. Sehingga para jemaah, ketika beliau niki tejaq ojok kubur, dateng malaikat. Laguq lantaran araq jaminan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq, "Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit." Araq ulama saq base, ndeq mbayan ie ngeraos. Araq ulama kene amal ngeraos. Laguq araq saq kene Allah Ta'ala wah jamin, "Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah." Selese pengenuanan Mungkar wa Nakir, lantaran maraq isiq saq baruq ruan ketetepan ucapan-ucapan saq biase ngucap atas kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, atas ucapan-ucapan saq tenaq dengan taat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga isiq malaikat ni jaq perlu ketuan. Numu kana umatal arus, ane tirem ke bete kubur, maraq enten tirem pengantin, maraq enten dengan tirem pengantin baru. Nah, mudah-mudahan niki saq mun teharepan uleq ojok keluarga tiang pelungguh sami, terutama sekali almarhum Mamaq Sanan. Mudah-mudahan tijang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maraq saq baruq niki. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi walaupun saq maraq niki para jamaah, dengan saq ninggal dunia niki tesebutan siq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mal mayyit fil qabr," ndeq naraq sopoq mayit leq dalem kubur, "illa kal ghariqil mughawwis." Dengan saq mate niki ndeq bine maraq dengan saq kecolaq-kecelek, lebih-lebih dengan saq kurang amal. dengan saq kurang iman. Lebih-lebih saq paling parah niki dengan saq ndeq araq iman. Maka keluarga tiang pelungguh sami saq ninggal dunia alias saq mate niki yantaziru da'watan talhaquhu. Bilang malem niki ngantih di dalam kubur niki, napi mun antih? Da'watun talhaqu. Doa-doa tiang pelungguh sami saq sampe ojok beliau. Nah, laguq maraq isiq saq baruq, lamun dengan beriman, berarti yaq sopoq peromboq pesenengan. Lamun dengan araq jaq amal laguq kurang, insyaallah yaq jari syafaat, yaq jari kifarah. Nah, saq menantih di dalam kubur niki para jamaah, da'watun talhaquhu min abin, doa-doa saq dateng oleh amaq. Au ummin, ataupun andin anak niki doa saq dateng oleh inaq. Atau andin semeton niki, au akhin, doa saq dateng oleh semeton, au sadiqin, ataupun sai jaq juaq keluarga dekat saq araq di dunia. Fa iza lahiqathu, demen sampe doa-doa tiang pelungguh sami niki oleh Fatihah, oleh suratul Ikhlas, saq tebaca laiq pegedengan almarhum niki, kanat ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha. Ndeq naraq saq lebih mun seneng, ndeq naraq saq lebih mun tunah oleh Fatihah-Fatihah, doa-doa saq sampe ojok pale almarhum niki, mun seandene tetukah di dunia di tisin, ndeq kanggo dunia di tisin. Sengaqan ie ruan manfaat oleh doa-doa tiang pelungguh sami. Wa innallaha azza wa jalla la yudkhilu ala ahlil qubur min da'wa ahlil ard. Setuwi jatin Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ntamaq doa-doa tiang pelungguh sami atas dengan-dengan saq sampun ninggal dunia. Amsalil jibal, ndeq bina maraq enten gunung tande dateng. Pahala Fatihah tiang pelungguh sami niki begunung-gunung tame ojok kubur. Pahala suratul Ikhlas niki begunung-gunung tame ojok kubur. Selapuq keluarga tiang pelungguh sami saq sampun ninggal dunia. Wa inna hidayatal ahya, setuwi jatin hadiah saq paling solah kuleq oleh dengan saq masih hirup, ilal amwat, ojok dengan saq wah mate, al istighfaru lahum, lueq-lueq entat tunasan ya ampun. Nah, ye pun araq doa khusus. Misalnya kalau sembahyang jenazah, Allahummaghfir lahu warhamhu lamun ni mama. Allahummaghfir laha warhamha lamun ni. Iye hadiah oh dateng aran oleh amaq sini. Hadiah, alhamdulillah. Ndeq bina maraq tiang pelungguh sami saq leq Malaysia. Tuleq belombok. Ini kurang ongkos, laguq araq batur nyempait. Ni juluq sempaitan semeton eton. Laguq ni saq beli belanja bareh tolangan, tebeng 100 ringgit, tebeng 200 ringgit. Kecemoh. Nah, jadi ye kayan tiang pelungguh sami saq rauh hadir zikir niki, sampe masih ojok keluarga-keluarga, inaq amaq saq sampun ninggal dunia ataupun mauq baloq para jamaah. Mudah-mudahan nggih, niki saq berkaitan kance almarhum. Alhamdulillah saq mut zikiran semangkinan niki. Maka saq terpenting endah para jamaah, ampure perlu niki tepahami endah. Jadi kepahaman secara umum niki para jamaah niki jaq ndeq perlu takenan. Secara umum ahli dunia niki paham, ngerti niki. Saq pertama, saq penting tetisiq laiq diri manusia niki araq telu sebenarnya. Araq pira saq penting tisiq? Araq telu saq penting tisiq. Laguq saq telu niki para jamaah araq saq kadang-kadang sang terisiq tinget bahkan metusan. Saq pertama niki saq penting tisiq manusia niki teparan aran bosang ataupun tiang. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam niki ngendika, "Ya'ti akhiruz zaman himmatuhum butunuhum." Yang terjadi akhir zaman, saq mung pikiran siq manusia, kenjelo kemalem. Angkat saq ringan, saq berat adalah himmatuhum butunuhum, isin tiang doang mun inget. Lemaq aru apa kan ndeq nyampah, bareng berembe ni, araq ndeq beras dan sebagainya. Bahkan niki ndeq sekedar manusia doang para jamaah. Binatang sekalipun, manuk niki dengan terlepas, langsung boyaq leq notoq. Sampi niki lamun lepas leq geteng, langsung boyaq mbe tepupaq saq melah. Lamun saq berserakan isin tiang. Nah, saq kedua nu para jamaah, saq penting tisiq, saq perlu tisiq di antara tiang pelungguh sami adalah ulun niki saq berisi siq pikiran. Baruq tiang niki ketika tisiq para jamaah, maka hasil oleh tiang niki adalah tenaga. Silaq coba dendeq begelor telu jelo. Ini ndeq kasaq niki. Perampek, model perampek ini ndeq tao ngawis di bangket. Telu jelo ndeq doang ndeq bekelor niki. Telu jelo telu malem. Ndeq naraq balung te. Apa sebab ndeq tuah isiq tiang. Saq kedua niki kadang-kadang maraq isiq saq baruq laguq niki jaq, insyaallah tiang perlu sami rata-rata mutisi. Saq teparan aran ulu ataupun otak. Napi siq tisiq otak niki? Akal dait pikiran. Tepesekolah laiq ustad niki, laiq PAUD niki adeq saq berisi ulun, adeq jari kanak pinter. Inggas PAUD pesekolah jok SD, adeq saq berisi ulun, adeq saq pinter. Apa hasil niki lamun ulun tisiq adeq saq pinter, maka kanak niki yang cerdas. Mbe ruan kecerdasan? Tao beritung, andin arsitek niki solah tentang gambar bale, tebayah mahal-mahal lamun sekeq proyek, ini sekeq ratusan juta. Andin jogang kira-kira berembe? Araq manfaat di dunia niki lamun jogang? Ndeq araq manfaat kepada jamaah lamun ndeq isiq otak. Maka otak niki basa jamaq-jamaq santer perlu tisiq, isiq takbir dunia, isiq tekerisaq dunia. Ndeq naraq istilah dengan jogang niki tao piaq bale. Ndeq naraq istilah dengan jogang boleh harta benda. Lamun laiq selebung niki daun-daun mereking seringan jogang ni, muparan kepeng. Padahal dia kepeng. Pakaian niki robek-robek lalu bagi dia wah solah uni. Kemben lantaran otak niki ndeq berisi. Maka otak niki basa jamaq-jamaq perlu tisiq. Nah, laguq araq niki para jamaah saq kadang-kadang abot tisiq. Kadang-kadang ndeq temele isiq. Kadang-kadang maraq isiq saq baruq gedek niki lamun tebaraq. Napi niki? Ampura niki, jarang dengan mele isiq ate. Demi ngoneqan pengajian, nah, buset-buset. Padahal yang tisiq ate niki. Apa sing tisiq ate? Isiq tisiq ate adalah la ilaha illallah. Keyakinan, adeq yakin, seyakin-yakin bahwa akhirat nuq naraq. Adeq yakin, seyakin-yakin pahala senuq naraq. Sangkaq lamun manusia niki wah berisi ate, walaupun saq ndeq sengitan pahala, walaupun saq ndeq sengitan dosa, walaupun saq ndeq sengitan kubur, wah terbayang niki isiq ate niki, wah terbaca isiq disket ate niki para. Ni apa niki ampura berjamaah. Tancem siq Allah Taala dengan saq ndeq mele isiq ate. Apa manik Allah Taala? "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Setui jatin ternyata nuq padet neraka senoq oleh dua golongan. Mbe saq dua golongan niki? Oleh golongan manusia saq dite jin, saq jin niki maraq isiq saq baruq enggaq mun isiq isiq baduk, boleh baduk masih jin. Manusia pun maraq isiq saq baruq enggaq isiq isiq baduk dait isiq otak. Ndeq wah mele isiq ate. Sehingga lamun ndeq tisiq ate niki isiq iman, maka yang dateng kedingkian. Seberaq-beraq mele galuran talo ate. Engat dengan begaan ruang batin, ya talo ate. Sehingga apa sebab? Isin ate niki wah tisiq siq saq mule ndeq nia siq tisiq. Nah, jadi para jamaah, basan alim ulama, ate niki yang paling paham kehidupan dunia, yang paling paham kehidupan akhirat, yang paling paham jok Allah Subhanahu wa Taala saq kuasa, harus tisiq siq nur ilahiyah paling parah. Apa paling parah? Nur ilahi, nur ilahiyah. Ndeq bina maraq penenteng demang kinampura. Saq bajang-bajang niki, berembe-rembe pedas, kesolah penenteng de. Lamun-lamun ndeq kance cahaya, beganggam. Coba silaq. Dulu bisa lingsir. Penenteng niki alias mata niki para jamaah perlu cahaya sehingga mun ketaon mbe batu mbe emas. Laguq lamun ndeq kawin cahaya niki ndeq ketaon mbe batu mbe emas. Ndeq ketaon mbe ulah mbe tunjang. Nah, yang pun ketika naraq pengajian di malam nyitu ni nyiwaq, niatan ledik dait isiq ate, ndeq saq menah ate ente. Lueq dengan niki basa jamaq-jamaq menah penenteng, menah mata, laguq ate ne buta. Lamun ate buta maraq isiq saq baruq, iya seabot sembahyang berjamaah, timaq to deket masjid tebalik, laguq ate ne buta, ndeq ngitaq masjid isiq ate. Nah. Nah, iya, saq paran aran talo ate. Berembe ndeq talo ate lantaran ate niki ndeq naraq cahaya. Basan alim ulama, lamun mele bercahaya ate tempat niki tegaweq jamaah. Lamun mele bercahaya ate. Laguq lamun ndeq gaweq sampat ni jaq, lelah-lelah niki peteng rindeng doang ate. Timaq teingat dengan mate, ite seolah-olah ndeq mate. Timaq tesurahan, timaq tajian saling ulama, kentok niki. Wah kedok, wah toleq. Semaiq manik Allah Taala saq baruq, lamun jin dait manusia maraq isiq saq baruq, saq jari isin siq padetan api nerake jahanam. Apa sebab? Walahu azanun la yasma'una biha. Tebeng gentok siq Allah Taala, laguq ndeq mele dengah agame. Walahu a'yunun, tebeng mate siq Allah Taala, laguq ndeq mele engat kebesaran keagungan Allah. Enggak sine engat gabah, sine engat sampi, sine engat kepeng. Laguq lamun Allah Taala jaq ndeq sengitang ke mate. Apa sebab? Lantaran mate kasar jaq mun engat dunia, laguq mate ate jaq peteng sengaq ndeq naraq nur ilahiyah mun parah. Nah, ampuran bahaya niki lamun ndeq peteng ate, tetep ndeq peteng ate niki. Santer bahaya kehidupan. Jari penghuni nerake jahanam Allah Taala. Walahu qulubun la yafqahuna biha. Tebeng ate siq Allah Subhanahu wa Taala, laguq ate saq baruq enggaq-enggaq sini isiq kepeng toaten, sampi, pangkat, jabatan. Ndeq mele tamaq itu dalem ate maraq saq baruq. Keagungan Allah, kebesaran Allah, akhirat. Sedangkan isi ate niki para jamaah, baruq ndeq sampai jok Allah Taala, harus diisi siq nur ilahiyah paling parah. Nah. Kemben lantaran qalbul mu'min baitullah. Ate dengan beriman adalah balen Allah. Lamun-lamun ndeq masih kolo isiq kotoran dunia dalem ate para jamaah, ndeq kenjaq Allah Taala, ndeq Allah Taala tiang pelungguh dalem mangkin niki. Kolo ande masuk di kursi niki uleq ta. Apalagi Allah Taala masih ndeq kolo ate niki jabatan, pangkat, dunia, kehormatan. Bagi Allah Subhanahu wa Taala maraq isiq saq baruq. Nejis niki Allah Taala. Nejis bagi Allah Subhanahu wa Taala, yaq besopoq kance dunia. Laguq ite doyan niki besopoq dunia to aten deh. Kepeng betok kepeng, to kantong, to kepeng, to bank. Sampi to bareng. Gabah te, karungan ne, penderek to balen te. Laguq aten te jaq harus kebesaran keagungan Allah doang dalem aten te. Adeq saq monyang, adeq saq pedas. Sengaq akhirat niki ndeq bau sengitan siq mate te. Walaupun siq Allah Taala belum temate. Akhirat niki ndeq bau tedengah siq kentok, walaupun siq Allah Taala belum tekentok. Doyan tedengah dunia, pengumuman mekadus. Selapuq keluarge saq merar, bareh tebeng beras pade-pade sekarung. Padet niki tujun balen Pak Kadus. Kentok dunia. Lamun kena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Haro karung ngebang berbot tiaq ni doang ndeqman lebih ke sepuri. Gedek padahal saq penting kentok adalah Allah. Semen laluq kawih kentok Allah. Ketika ndeq tekawih siq Allah Taala, ndeq mele kawih. Semen jok Allah Taala. Wal iyazubillah min zalik. Nah, lamun maraq menu model manusia jamaah, kentok enggaq sing kawih, kentok dunia, mate enggaq sing kawih, mate dunia, ate enggaq sing isiq dunia, hum kal an'am. Manusia saq maraq baruq, maraq binatang. Maraq binatang. Bal hum adall. Bahkan, yaq lebih lengeq tebanding siq binatang. Niki dalem pekih araq binatang teparan aran baso ngaran. Ataupun, ampure base kasar niki, bawi. Bawi niki dalem pekih termasuk nejis mughallazah unin paran. Sok tebakat isiq elor ataupun ite basaq nie kering, wajib sertuq niki. Nyertuq, ndeq sekedar tepisoq. Siq nejis saq teparan aran baso niki. Nah, laguq baso niki para jamaah, ampure nggih. Ya pun te ibaratan manusia saq ndeq engkawih kentok mutu agame, ndeq engkawih penenteng matan siq agame, ndeq engkawih ate ni sisi pahami agame, lebih lengeq tebanding siq binatang saq teparan aran binatang mughallazah saq baruq. Baso niki mangkin lamun araq engkaken leq julung pegedengan, muaraq kanak kodeq, oros tunjang, lain apa ndeq baso niki? Kanak kocet dateng. Lain apa ndeq? Rarap baso niki. Walaupun saq kanak kocet, nah laguq pedereqane tunjang, baluq banten leq niki, ndeq gemes-gemes leq pelai baso. Ndeq gemes-gemes leq pelai. Apa sebab? Baso niki ndeq takut tunjang. Baso niki ndeq takut batu. Sai mun takut? Saq tegen tunjang, walaupun saq kanak, rarap baso. Mangkin manusia, manusia saq baruq menuntang gempe, menuntang penyakit macem ruen siq dengan mate, ndeq gemes takut manusia jok Allah Taala. Takutan ojok penyakit kebanding saq piaq penyakit. Niki keadaan niki ampura perlu sampean maraq niki. Nah, sangkaq ampun tan sampean maraq niki, adeq saraq perubahan, adeq saraq pembersihan te dalem ate niki, cara tiap bersih bahasa alim ulama araq empat. Laguq ndeq bau bahasa niki, insyaallah bau saq araq kesempatan ngaji jok menyiuh. Menyiuh ke kantor secara te bersih ate, araq te zikir mangkin, ndeq bau belo lalo. Nah, dait alhamdulillah berjamaah nggih. Kedung teniki. Kedung teniki saq alhamdulillah tepilih siq Allah Taala bedait kance bulan Syaban mangkin. Sampun berlalu bulan Rajab, Rajab, Syaban, Ramadan. Mulai bulan Syaban niki para jamaah santer isiq tanjuran. Persiapan saq tiang pelungguh sami yaq taru bedait kance bulan Ramadan ataupun bulan puasa. Nah, leq bulan Ramadan, leq bulan Syaban niki, ye tebaraq, ye tetajah siq alim ulama, ye cerita, ye taoq niaq tangkat seluruh kebaikan-kebaikan siq Allah Subhanahu wa Taala saq wah gawe selama setahun. Dait ye taoq niaq tulis siq Allah Subhanahu wa Taala ruen takdir-takdir oleh tiang pelungguh sami saq terjadi setahun. Sai-sai mate, ye taoq niaq tetulis. Sai-sai sugih beruntung, ye taoq tetulis. Sai-sai rugi, ye taoq tetulis. Maka alim ulama niki para jamaah, ajah cerita baraq niki, bahkan munarean niki warisan niki pas lemaq laiq malem nisfu Syaban. Dendeq bae ajah-ajah ente bedoa nggih. Sehingga takdir Allah Subhanahu wa Taala araq due ente piaq takdir Allah Taala. Araq teparan aran takdir mubram, araq teparan aran takdir muallak. Saq teparan aran takdir mubram niki, ande te mate ndeq naraq. Napi pun juaq yaq bau halang ketetepan Allah Subhanahu wa Taala saq baruq mate tuah. Ande te rugi, rugi tuah. Saq kedue niki takdir muallak. Takdir muallak niki, nah, ie saq tedoa lemaq siq Yasin. Yasin saq pertame, ndeqman tegas bace Yasin, et niatan Yasin teniki adeq saq bele umur. Anden takdir muallak tiang pelungguh sami, et mate leq taun niki laguq tetu-tetu sungguh-sungguh ndeq bace Yasin, ini terombok sekitar 10 taun umur siq Allah Taala. Anden te rugi misalne bangkrut, te mate sampin, terang sampin laguq tetu-tetu ndeq bace Yasin, ndeq bedoa leq malem nisfu Syaban niki saq tenaq niki leq masjid-masjid, tetukang siq Allah Taala jari keuntungan. Anden sopoq dengan niki yaq mate kapir, yaq mate dalam keadaan su'ul khatimah, laguq siq sungguh-sungguh bedoa, nangis jok Allah Subhanahu wa Taala, leq malem senoqn terubah jari ahli surga. Niki saq kepenting laiq malem nisfu Syaban lantaran basa jamaq-jamaqan. Secara pengetahuan, ndeq naraq wikan antare tiang pelungguh sami, sai saq temateq, sai saq terupan, sai saq yaq rugi, sai yaq untung, ndeq ketaon. Maka Allah Subhanahu wa Taala ice beng tiang pelungguh sami adeq bedoa. La taghyirul qada illa biddu'a. Ndeq berubah qada kecuali siq doa. Kadaq sambe ndeq terubah siq Allah Taala adalah saq muallak. Saq nyangke begantung niki antare yaq terubah atau ndeq. Etang tutup niki sesopoq kesah nggih. Jari araq sopoq ulama niki. Pesaingan ulama niki, pesaingan ulama niki Malik bin Dinar. Sai pesaingan? Malik bin Dinar ada. Malik bin Dinar niki para jamaah asal niki pegawe. Araq saq kenal polisi. Musiq bengel siq macel saq aran Malik bin Dinar ni, saq aran mabuk, gaweq-gaweq maksiat saq beleq-beleq jauh jari biase. Nah, laguq tetakdiran siq Allah Taala merariq kance sopoq dengan inges musolehah. Pacu senine. Sehingge deminah merariq, terayu siq senine, "Kakak, ape kene te gaweq dose bande saq beleq-beleq maraq tobat?" Siq kembeq kakak. Musara rayuan dengan nine no hebat. Mu tekican berubah siq Allah Taala Malik bin, tekican berubah engkah nginem, engkah mabuk, engkah maling, engkah fitnah dengan, jari dengan saq solah. Pendaq-pendaq senoq saq merariq ngoneq laeq niki tican anak sekeq nine. Nah, laguq sampun dang bace manik Allah Taala saq baruq, inget para jamaah selapuq niki tanpa terkecuali. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, manik Allah Taala. Selapuq laeq saq irup niki tepiaqan tirup siq Allah Taala ndeq mate, liyabluwakum, sebagai ujian. Ndeq temal lulus lamun ndeqman tame dalem sorga taoq. Basen Sayyidina Umar, seanden tiaq tame sorga, naen setoeq wah tame sorga, naen niki masih laeq luah sorga, ndeqman araq jaminan tiaq jari dengan sukses. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Sai-sai tame sorgan Allah Taala, bebas oleq nerake Jahanam Allah Taala, faqad faz, ie saq sejati beruntung. Anggap timaq jari dewan, timaq jari kadus, ndeq teman sukses leq dunie niki. Timaq lemaq 10 ton bae gabah, ndeqman sukses. Lamun tah congok ke dalem sorga, bebas oleq nerake Jahanam Allah Taala, baruq sukses. Termasuk beliau, demen pacu ndeqman sukses. Demen tah jari tuan guru ndeq teman sukses, apalagi ustaz. Artin masih teperlu berusaha, berusaha para jamaah. Dendeq te ngampahan base jamaah-jamaah. Sehingge terjadi niki penaq saq merariq ngoneq laeq, base jamaah-jamaah, mu mate senine Malik bin Dinar. Masih pacu. Runguq anak saq nine araq sekeq, enggaq-enggaq maraq mate wayang. Ngoneq-ngoneq niki mate anak saq setolang niki. Ahir penaq-penaq saq stres tebale. Malik ngedok maraq biase. Malik ngacel, Malik kembengel. Mupas malem nisfu Sa'ban, 4 serigen lalo beli araq, berem. Dengan muyeng bace Yasin te masjid, zikir, bedoe, tebagi nasi bungkus, nie jaq mabuk buruq tebale. Sehingge siq mabuk mu paleng, base jamaah-jamaah. Demen paling terjadi dalem ipin para jamaah, terjadi jelo kiamat. Wa nufikha fis suri fa idza hum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Tetiup terompet sangkakale, terjadi jelo kiamat. Tures manusie saq oleq kubur, saq oleq ikram, saq oleq selapuq kubur. Qalu ya wailana man ba'atsana. Unin ahli kubur niki. Sai petures oleq saq tindoq oleq kubur? Man ba'atsana min marqadina. Sai petures oleq taoq saq tindoq? Dateng suare malaekat, "Hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun." Laeq wah tecerite siq pare nabi, siq tuan guru ustaz. Ie saq pare jelo kiamat. Termasuk nie nyangke laloq ngipi kiamat. Mudemen wah terjadi kiamat, selapuq ising kubur tepetures pare jamaah, mu selulung tepaleq isiq ulah nage saq enggan-enggan kebeleqn, enggan-enggan keganas. Suare maraq teker, sugun oleq maten api. Pelai rarat sekenceng-kencengn, pete ie taoq nendeng tulung. Makaq-makaq mudait taoq nendeng tulung sopoq dengan toaq, bongkok jauq tunjang. Bulu matene putiq, gigine habih, mue kerut, wah bongkok. "Papuq," unin, "Ape tati?" "Nyangke laloq tepaleq isiq ulah nage, Papuq." "Kembeq tati?" "Endeng tulung." "Oh, ndeq taoq tulung, kume tati. Aku niruang kene toaq." Cobaq sang araq saq lainan tulung, mo engat araq, wali jauq ni sopoq dengan masih. Pelai rarat tujuh kilo, ternyate dengan toaq masih. Dateng itu, endeng tulung, Papuq, nyangke laloq tepaleq, ndeq taoq, tati nie, ruang kene wah toaq aku. Ndeq kebau jaq tulung poleq kekuatan ulah nage saq enggan-enggan kuat, ndeq cobaq boyaq saq lainan. Pelai malik, bedait malik, kance dengan toaq masih. Pade jawaban kance dengan toaq saq kedue baruq niki. Nah, sehingge pelai, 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 bedait leq sopoq gunung, leq sopoq gunung niki ruan kembang, ruan hiasan, langsung nyelontak ojok gunung niki, ternyate leq dalem kelambu nie taoq anak saq mate kodeq niki. Sangkaq tetu niki dalem kitab masilah-masilah ataupun syair-syair saq laeq. Demen araq dengan mate lemaq entalu isiq anak, tetu niki. Sengaq niki tebuktian laeq ipin Malik bin Dinar. Mung kapong sire kumese anak pare jamaah. Ih, ni aran taoqe bai. Ie ampoq stres, ie ampoq kejogang. Ie ampoq wah bicare gara-gara kamu mate, mun nane bedait, aran alhamdulillah. Aoq amaq, unin kanak tiang. Aku ni anak. Terus ape, Amaq? Baruq nyangke laloq tepaleq isiq ulah nage saq enggan-enggan kebeleq. Mun nane kening tulung anak, aoq ndot ke amaq. Eh, tulung mesti aku, nah, keniki. Tetu. Ngoneq-ngoneq niki dateng ulah nage. Ape unin anak? Eh, ulah nage. Ulah saq santer kuat, muq ketaon, muq kuat. Dit nane ndeqman jelo kiamat sebener. Ie unin kanak tiang. Adeq tulak. Lantaran ni ndeq nie musuh, ni ndeq ie mangse. Amaq keni. Uwah taat, uwah saleh. Akhir pelang langsung tulak ulah niki. Eh, baraq mamaq. Ulah naga saq paleq ngonoq nia kemaksiatan-kemaksiatan saq mene gawe di dunia, entah saq ndeq bekewaq, entah saq maling, entah saq ndeq gemes ngaji, iya ulah naga seno. Iya paleq kemu pegawean lengeq. Sedengkan saq toaq bongkok eno wah jaga laeq sembahyang berjamaah sekali, taek ke masjid, wah jaga bersedekah siq kepeng robek. Iya nu jari amal saq solah laguq anu lemah. Ndeq tao tetulung balik ulah naga saq baruq. Musangka amaq, ndeq deman jelo kiamat, tulak ke malik nane. Adeq saq tobat beribadah, tetu-tetu jari tobat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entah saq maling kah maling, entah saq ndeq bekewaq, lalo ke kewaq dengan saq kance ndeq bekewaq. Isi ate ni siq kalimah la ilaha illallah, tetu-tetu ni yakin jok akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uni dikena siq anak. Mungase, mun dengah dengan ke masjid nyangke baca Yasin, mun nyerek mulu, baik kecobong, mu oleh seno oleh tobat jari alim ulama saq beleq. Nah, alhamdulillah, tiang sami nggih, kesempatan teniki, maraq isi saq baruq dendeq piaq ulah, ya jari kanca dalem kubur. Pete piaq kanca saq kuat-kuat oleh amal jariah, oleh amal pegawean tiang sami, adeq saq tetu sukses dunia dait akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu pedara niki almarhum Ayahanda Amaq Sanan sampun niki berangkat jok akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Et sami-sami berharap berdoa jok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir tahlil. Mudah-mudahan saq penoq bae ate angen almarhum amaq tiang, amaq tiang pelungguh sami niki, keluarga tiang pelungguh sami niki, isi iman, yakin. Selama nirup di dunia, mudah-mudahan sembahyang berjamaah, langkah-langkah jok masjid, entah saq berinfak sedekah, entah saq bersilaturahim, ya jari kanca niki saq paling hebat, paling mewah di dalam kubur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu tiang pelungguh sami maraq atur saq baruq, tican kesempatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, et saring sami, et bareng-bareng, lueq-lueq entat bertaubat. Lueq-lueq entat tunas sampun, dawek maraq atur saq baruq, et maksimalan, et berusaha adeq saq kuat-kuat entat beramal soleh. Pete pengajian, pete alim ulama ya tao tunas mau'izatul hasanah, adeq saq atit niki bersinar, adeq saq atit niki bersih. Dendeq bae yaq parik di arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan atit niki buta. Wal iyazu billahi min zalik. Nggih. Antara mangkin, ete sareng sami zikir, tahlil, doa dan sebagainya. Jadi mungkin araq atur dewek saq dengan keras suara niki laguq adeq saq ndeq ngantok nanta. Nek loyo-loyo ndaq ngaji meng lelah dah baruq dah bangket. Ndeq tedengah jari, laguq nyurak-nyurak, insyaallah tembus niki bade ente. Jadi mudah-mudahan napi saq montan dewek sampean araq manfaat ojok dewek secara pribadi, umumnya kepada seluruh jamaah, terkhusus pengajian zikir tahlil niki, mudah-mudahan saq jari keberkahan ojok keluarga saq tebilin ninggal dunia, terkhusus yaq jari pengampunan magfirah ojok almarhum keluarga tiang pelungguh sami, ayahanda almarhum Amaq Sanan. Lungsuran kali-sekali suratul Fatihah. Mudah-mudahan saq terima seluruh doa-doa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima seluruh sedekah infak saq sedekahan isiq keluarga saq masih hirup. Ala hazihin niyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi kali-sekali lamun araq tutur bahasan dewek saq jeneng keras, campuran nggih. Lamun tao siman jaq jelasan keras doang niki. Lamun pekih jaq bau alus-alus. Nah, yen ten sampean siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun Nabi bekhotbah, bahas imam leq Madinah, sengker-sengker beaq beneng Rasulullah sallam bahas bab iman. Jadi mudah-mudahan nggih Allah Taala ya pekuat kecing iman selapuq niki. Nurasa atas zikir niki. إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين التابعين إلى العلماء العاملين المخلصين له الدين، وخصوصا لمن اجتمعنا لأجله وهو المرحوم Amaq Sanan. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.